Ɛeslama-nwen ay atmaten d tiyessetmatin n Leqbayel, anda tellam, ama deg Lezzayer, ama deg wanda nniḍen deg tmura neɣ ɛla berra, azul fell-awen. Awfan zemreɣ ad kecmeɣ armi d ɣur-wen iḍ-agi, ad ken-hedreɣ udem ɣer udem. Imi ur zmireɣ ara, kunwi ur tezmirem ara i teẓrem, ad tsellem kan i ṣṣut-iw, i kunwi beqqun sslam. Iqreb 17 iseggasen tura, deg imi tebda nnuba n lexbar n lxir. Aṭas deg-wen tessnem-iyi s ṣṣut-iw. Llan wid i d-iketben diɣen, teqqarem-iyi Lalla Werdiya. Tura d lweqt ad ken-hedreɣ, ad ken-hedren wiyaḍ, ad ken-sfehmen abrid n leslak deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ṛebbi yeldi tewwura iwakken sya ɣer zdat ad ilint xemsa nnubat kul ddurt s taqbaylit. Azekka, letnin, d nnuba tamezwarut deg ufsel-agi ajdid. Kul tameddit, gar letnin d lǧemɛa, ad tili nnuba s taqbaylit ɣef 11 ɣir 4 deg yiḍ. Armi d tura, tuɣem tanumi ad tceɛlem lpust ɣef 10:30, lḥedd tameddit. Sya ɣer zdat, ad ternum 4 n ssaɛa, ad tceɛlem lpust ɣef 11 ɣir 4, ass n letnin, ttlata, ass n larebɛa d lexmis, lakked ass n lǧemɛa. Ad tsellem nnuba am tagi s teqbaylit. Aṭas ayagi nṭaleb-as i Ṛebbi lbaraka-agi. Ataya tura, lḥemdullah, iǧaweb i tizila-nneɣ s ṭṭaqa. Ur yeshil ara fell-aɣ nekkni s wat ddunit ad nbeqqu sslam s wid i nḥemmel. Llan kra deg-wen ijerrben ayagi, imi iruḥ bab uxxam-nwen ɣer Fransa ad yaf lxedma. Ur tessinem ara melmi ara d-yuɣal ɣur-wen. Mi ɣur-i 8 snin deg leɛmer-iw, imawlan-iw ceggɛen-iyi ɣer tmurt nniḍen ad ɣreɣ, iwakken ara rebḥeɣ mliḥ. Acḥal ttrun nutni, acḥal i yi-xuṣṣen imawlan-iw, imi uɣaleɣ amzun d tagujilt gar iberraniyen. Lameɛna xeddmen-t i lxir-iw. Cfiɣ diɣen zik mi zedɣeɣ deg Tazmalt, ferḥeɣ nezzeh di lxedma-w. Ttdawiɣ imuḍan, ɛawneɣ imeɣban, sḥefḍeɣ wid gar i zedɣeɣ abrid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Deffir 18 iseggasen, Ṛebbi ikkes-iyi syen, imi yeẓra imezdaɣen fehmen abrid-is n leslak. I lxir-nsen yeǧǧa-ten ad xtiren gar sin iberdan, abrid n leɛwayed n ddin neɣ abrid n leslak deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Acḥal ɛetbeɣ nekk ad beqquɣ sslam s wid yuɣalen d atmaten d tisetmatin-iw deg lǧiha-nni. Ruḥeɣ ad xedmeɣ deg Marsilya, dɣa deffir 4 snin Ṛebbi yerra-yi ɣer tmurt-iw ad ɛawneɣ imawlan-iw di twessar-nsen. Tikkelt nniḍen Ṛebbi iḍebber fell-i, fell-asen, i lxir-nneɣ, akken yexdem dima i warraw-is. Ittwakteb deg wawal Ṛebbi, nessen deg kulci, Ṛebbi ixeddem i lxir n wid i t-iḥemmlen, n wid yettusawlen s lqesd-is. Lameɛna tikwal, di lweqt-nni n leɛtab ur nefhim ara lxir n Ṛebbi, nettwali kan lḥazen yellan deg wulawen-nneɣ. Deffir kra iseggasen, iwweḍ-d lweqt ad beqquɣ sslam s imawlan-iw i dayem deg ddunit-agi, imi tewwi-ten lmut i sin. Lḥemdullah, ssneɣ ad ten-ẓreɣ sya ɣer zdat deg ddula Ṛebbi, imi d Ṛebbi s yiman-is i aɣ-yettaken ttaḥqiq-agi deg wawal-is. Ittwakteb akken mi ara iṣubb Sidna Ɛisa Lmasiḥ seg yigenni ass-nni, tazwara ad ḥyun lmegtin deg-s, ubeɛd nekkni s lḥegtin itteklen fell-as i leslak, ad nettwarfed akk s tdukli yid-sen ɣer usigna, ad nmager Ssid di lehwa. Akkagni ad nili dayem yid-s. I kunwi, acḥal deg-wen yesɛan ttaḥqiq-agi? Acḥal deg-wen ara yilin yid-neɣ ass-nni di ddula Ṛebbi? Imiren, lmut ur tettili wara maḍi, ur yettili la lḥazen, la leɛyaḍ, la leɛtab, la lefraq. Imi Ṛebbi ad d-yerr leḥwayeǧ akk d tijdidin. Tamurt-iw d tidet d igenni, yerṣant deg-s wallen-iw, di ddunit nekk d aberrani, deg-s ur illi ara usteɛfu, yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i, yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Tamurt-iw d tidet d igenni, dinna ulac ulac imeṭṭawen. Ayen akk yellan deg umkan-nni yessefraḥ ulawen. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Tamurt-iw d tidet d igenni, ɣer dinna yuli umsellek, ihegga-yi amkan ɣer Rebbi, ad iliɣ yid-s ula d nekk. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Tamurt-iw d tidet d igenni, ur ittili ddnub dinna. Ad kecmen ɣer tmurt-nni wid iqeblen Sidna Ɛisa. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Tamurt-iw d tidet d igenni, d tamurt n wid irkul yumnen. Am lmalayek am nekni, dayem Rebbi t-ɛebden. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. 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 Sidna Ɛisa s iman-is ijerreb leɛtab-agi, lmefraq s wid iḥemmel, mi yuɣal si ddunit ɣer lǧennet. Mi yella deg ddunit, ixdem-asen lxir, isseḥla imuḍan-nsen, ittru yid-sen, ifreḥ yid-sen, iɛateb fell-asen, immut f iǧal n ddnubat-sen, iwakken ara ten-isɛu yid-s i dayem deg lǧennet. Yiwen wass yeḥka-yasen ayagi, akken isennejmaɛ kra n wid-is. Imeslayen-is ttwafen deg Inǧil n Yeḥya, tasuret 14. Yenna-yasen: "Ul-nwen ur yessefk ara ad yetḥeyyer, tumnem s Ṛebbi, amnet yis-i diɣen. Aṭas timezduɣin yellan deg uxxam n Baba, lemmer ur yelli ara akkagi-nni tili nniɣ-awen, aql-iyi tedduɣ ad awen-heggiɣ amkan, ad d-uɣaleɣ ad ken-awiɣ ɣur-i, iwakken anida ara iliɣ, ula d kunwi ad tilim dinna. Tessnem sani tedduɣ, tessnem diɣen abrid. Ula d kunwi yettḥessisen aṭas ayagi nnuba-agi, tessnem abrid." Llan wid ara yinin am Ṭuma, yellan gar inelmaden n Sidna Ɛisa: "A Sidi, ur nessin ara sani tettedduḍ, amek nezmer ad nissin abrid?" Ɛisa yenna-yasen: "Iqqar-awen diɣen, d nekkini kan ay d abrid, d tidet, d tudert, ula yiwen ur d-ittas ɣer Baba, yeɛni ɣer Ṛebbi, ala yis-i." Kra n wussan deffir ayagi, Sidna Ɛisa yemmut ɣef iǧal n ddnubat n wat ddunit, am akken nebbhen lenbiya 700 iseggasen uqbel i d-yusa ɣer ddunit. Ṛebbi iǧǧa-t ala 3 yyam deg uẓekka, dɣa iseḥya-t-id. Ass-agi yedder umsellek-nneɣ, iɣleb lmut, iɣleb cciṭan, iɣleb ddnub yiwet tikkelt i dayem. Ass-agi yedder ɣer uyeffus n Ṛebbi, ad icafeɛ deg wid itteklen fell-as i leslak. Lḥemdullah, zemreɣ ad cehdeɣ iḍ-agi, mebla Sidna Ɛisa, ulamek ad idireɣ, imi ɣur-i ulac tazmert, yelzem dagi ad izdeɣ. Zemreɣ ad ken-iniɣ iḍ-agi s lefṛaḥ, s tteḥqiq, ul-iw ur yettagad ara, imi Sidna Ɛisa yella yid-i. Fell-as ttekleɣ dima, yid-s ad neddu s ddukkli. I kečč, i kemmini, tjerrbeḍ lbaraka-agi neɣ mazal? Lmaḥiba-k akk d lǧud-ik ččurent ul-iw d lefṛaḥ. Bla keččini ulac lḥeqq, di ddunit ulac rrbeḥ. Ul-iw ur yettagad ara, imi kečč telliḍ yid-i. Fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu s ddukkli. Akteṛ n 30 n sna ixdem lxir Sidna Ɛisa deg ddunit, ixdem lxir i wat ddunit, immut imiren ɣef ddnubat-nsen, dɣa yewweḍ-d lweqt ad ibeqqu sslam s wid i t-iqeblen d amsellek-nsen, uqbel i iruḥ ɣer lǧennet ad iheggi amkan fell-asen, akken i sen-inna. Ataya wayen yeḍran s imeslayen n Maṭa, yiwen n yinelmaden-is iḥeḍren din. Yettwakteb 11 n inelmaden ruḥen ɣer Jellil, ɣef udrar i sen-imla Ɛisa. Mi t-walan, seǧǧden zdat-s, lameɛna kra n sin cukken. Ɛisa yusa-d ɣur-sen, ihder-asen, inna: "Mkul lḥekma tettunefk-iyi-d deg yigenni f lqaɛa. Ruḥet ihi, rret leǧnas akk d inelmaden-iw, sseḥfḍet-ten ad tebɛen ayen irkul i awen-umreɣ. Aql-iyi ttiliɣ yid-wen kul ass, alamma d lxar n lqurn." Mačči d kenwi ara yissinen lewqat d wussan yextar Ṛebbi s lḥekma-s. Lameɛna, ad ken-tekcem tezmert mi ara d-yers fell-awen Ṛṛuḥ Lqudus. Ad tilim d inigan-iw di temdint Lquds, di tmurt n Yahuda, di tmurt n Samarya, alamma d ixef n ddunit. Teslam tura imeslayen n Sidna Ɛisa, akken i asen-iǧǧa ccɣel ameqqran i wid i t-itebɛen, yeɛni ad sseḥfḍen i wiyeḍ ayen jerrben nutni f leslak n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Win i awen-iɣran imeslayen-nni ineggura n Sidna Ɛisa, d yiwen gar wid i yuɣen awal n Ssid-nsen, yiwen gar wid ara ken-isfehmen si ɣer zdat abrid n Ssid-nsen deg umkan-iw. Atmaten-agi ufan Sidna Ɛisa d tidet idder, jerrben tazmert-is ad ten-isellek, ad ten-isseǧhed, ad ten-irafeq seg wass ɣer wass deg ubrid n lḥeqq, alaxaṭer idder mačči kan deg igenni ɣer uyeffus n Ṛebbi, lameɛna deg ulawen-nsen s ṛṛuḥ-is. Ulamma tameddit-agi beqquɣ sslam yid-wen deg lpust, ur ken-ttuɣ ara. Akken i ken-heddren atmaten-nneɣ kul tameddit, nekk ad ṭalbeɣ i Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa ad ten-iɛawen nutni, ad ken-ifeǧǧeǧ kunwi, iwakken ad tfehmem ayen irkul yebɣa ad ixdem fell-awen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Imiren acḥal yebɣa ad ken-yerr d inelmaden-is, ixebbren i wiyeḍ lmaḥiba-s, leslak-is, tazmert-is, ad ken-irafeq deg ubrid n lḥeqq. Ma tebɣam ad iyi-d-tketbem, ad ken-rreɣ awal, ur ken-ttuɣ ara. Ad wen-ibarek Ṛebbi. Ataya ladres-iw ihi. Ketbet i Lalla Werdiya, quartier Dugéas, 13950 Cadolive, France. Azekka tameddit, atmaten-nneɣ ad awen-fken ladres nniḍen ma tebɣam ad sen-tketbem. Ma d nekk, Lalla Werdiya, ma tebɣam ad iyi-d-tketbem, ketbet i quartier Dugéas, 13159 Cadolive, France. Ḥessiset azekka tameddit, letnin, i nnuba nniḍen s taqbaylit ɣef 11 ɣir 4 si Radio Monte Carlo, onde moyenne. Am nnuba-agi, kif kif, lameɛna ad ternum rbeɛ n ssaɛa uqbel ara tceɛlem lpust. Ad wen-ibarek Ṛebbi, beslama. Yella gar-aneɣ Sidna Ɛisa, fell-aɣ ad nexẓer is yella. Nesla i ṣṣut-is i d-yenna: "Ḥemmleɣ imeɣban, ḥemmleɣ imeɣban." Nesla i ṣṣut-is i d-yenna: "Ḥemmleɣ imeɣban." Yella gar-aneɣ Sidna Ɛisa, fell-aɣ ad nexẓer is yella. Nesla i ṣṣut-is i d-yenna: "Sellkeɣ wid ibɣan, sellkeɣ wid ibɣan." Nesla i ṣṣut-is i d-yenna: "Sellkeɣ wid ibɣan." Yella gar-aneɣ Sidna Ɛisa, fell-aɣ ad nexẓer is yella. Nesla i ṣṣut-is i d-yenna: "Burkeɣ wid ilhan, burkeɣ wid ilhan." Nesla i ṣṣut-is i d-yenna: "Burkeɣ wid ilhan."